Anei anôk hmei, hmei mkra, hmei mjing. Hmei mkra, hmei mjing bruă knuă mă. Thâo bruă yơh, dlăng pưk sang ala čar Siam, Siam êdi ayŏng adei ah. Si si kâo čiăng ih dlê. Siam êdi sang. Knap. Ƀuôn sang Thái anei, dlăng anei, ƀuôn sang phung Siam anei. Siam êdi anei. Sa boh sang anei, ai ñu truh kơ 5 tỷ Việt Nam êbeh mơh. Giăm 7, 8 tỷ tăm yơh sang leh. Kâo mtrang video brei ayŏng adei ƀuh leh ala čar arăng yua dah mâo klei êngiê êđăp ênang jing ala čar arăng ñu jăk yơh yap, êlăk ktrâo dih. Ktrâo yang kơ ƀrŏng kơ̆ng điên, duah rmă ôh čĭm čap. Ƀuh yơh. Sang anei leh mkra, sang anei siam hĭn leh, leh mkra, lŏ mkra kơ anăp anei siam. Knŏng jăn kâo bi mmăt mlŏng kluôm dhuôm ti lăn ala. Djiê ăt anôk anăn kâo dôk jăn kâo. Ayŏng adei hơi sut jih lĕ ênguôt. Jơ̆ng kngan kâo boh hŏng êra bleh. Mơ̆ng anôk anăn găp kâo lui hĕ kâo. Đăm ênguôt đăm ning săng asei kơ čar. Ayŏng jing anak êkei săng asei kơ čar. Ayŏng đăm hia, đăm ênguôt, đăm ning lă ayŏng.